arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Red Bull'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. 25. bölüme kalmıştık. Sanırım bugün boss'u öldüreceğiz. Sanırım arkadaşlar. Bugün 26. bölümdeyiz. Evet, 26. bölümdeydik sanırım. Evet, 26.daydık. Evet. Ne diyorum ben? Evet arkadaşlar, bu videoya like ve abone olursanız Roblox videoları da gelecek. Çekmiştim veya Asphalt 8 de gelecek. Yanlış duymadınız, Asphalt 8 de gelecek. Hatta yeni bilgisayar aldığımda bilgisayardan da video gelecek. Ama like atarsanız tabii ki de. Like atmazsanız hiç abone gelmez. Evet. Hayır. Burayı da böylece geçmiş bulunuyoruz. Gel lan. Trek. Zıpla. Allah senin kahretsin şerefsiz. Ha şükür geldin ha. Adamın dibisin, babalar gibisi. Bizim lafımız bu. Hareketi gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar yüzümü, benim kendi yüzümü göstereyim mi göstermeyeyim mi bilmiyorum. Yorumlara yazın. Onur abi yüzünü göster veya benden büyükler de izliyordur. Amcalarım, ablalarım da izliyordur. Belki, bilmiyorum. Bu salakta konulara nereden geldik lan biz? Değdim ama ölmedim. Çok saçma böyle yaşadım. Yani bana da destek vermek istiyorsanız aşağıdan like ve abone olmayı unutmayın. Başkalarına oluyorsunuzdur. Hayır. Hayır. Geberdim. Ya Allah kahretsin, en basit bölümü geçemiyorum. Önceden atlıyorum arkadaşlar. İşte bu, geçtik. Yüzümü görmek istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan like ve abone olmayı unutmayın. 20 like gelsin. Hatta 10 like gelsin arkadaşlar veya 10 abone. Her arkadaşlar 10 like veya 10 abone geldiğinde yüzümü göstereceğim, yemin ederim. Tabii yüzümü gösterebilirse. Gösteririm ya. Sakınca. Gel bakalım babana. Buraya normalde 3 saatte geçiyorum ama 5 dakikada geçtim. Yok. Evet, son bölüme geliyoruz. En nefret ettiğim bölüm burası. Yok. Lan Allah kahretmesin, yar. Ne dedim lan ben az önce? Ay. Geç lan şuraya. Hayır. Gitme. Aman okudum. Velet ya. Ağzını ettiğim, nereye gidiyorsun ya sen? Tamam git.
Arkadaşlar benim ne diyorsunuz? Oh bu. Hayır. Niye vuruyorsun o? Aa, neyse. Evet, boss'a geldik. Şerefsiz topluma geldik. Köpek gibi anırıyor ya. Ahı. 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 Bir tane daha gidip. Gel gel yoluna sok. Gel kardeş gel. Güzelliklerle gel. Ahı. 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 Hadi. Ben hayvan değilim. Ben yiyecek şey değilim. Benim aklıma yiyecek bir şey. Çünkü ben domatesim. Ama ben yiyecek bir top değilim. Hep burada duracağız. Arkadaşlar. Burada durmazsak belamız olur. Siz anladınız. Onu satayım. Of. Oha. Orada da fazla tutmayacağız. Tamam, orada biraz duracağım. Onların kılıcı var da benim niye yoktur ana? Burada duracağım. Abi çıldırıyorum şu an. Ya demen lazım senin ya. Oralar. Hadi. Şükür. Geç lan şuraya. Minonasına koydun ha beni. Aha diye gelme abi. Aha. Bak anlaşabiliriz dostum. Ama şimdi de anlaşamayız da şeyimi yersin böyle. İşte bu. Babalar pırası böyledir işte. Evet bakmayın. Keşke 45. ve 33. bölüme bakmayın. Yaptım oraları. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Bu video bu kadar da bu videoya like ve abone yorum atmayı unutmayın. 3. bölüme karanlık fabrikaya geldik. Asphalt 8 videolar falan da gelecek arkadaşlar. Ve ne Roblox videoları da. Hadi görüşürüz. Sen böyle yapmak istedim. Hadi görüşürüz. Bu videoya like ve abone olmayı lütfen unutmayın.